Доброе утро. Доброе утро. И чтобы никто нам не угрожал? Странно. А кто нам может угрожать? Като. Он живет на той стороне. Като?